Алға, иптәштәр! Урал иленең тағы бер мөгъҗизәһенә. Бергә атлайбыҙ, артта ҡалмайбыҙ. Һаумыһығыҙ, йәмәғәт! Һаумы, һаумы, тәбиғәт! Ниндәй иркенлек! Айырым бер донъя һымаҡ Шүлгәнташ. Уф, ҡайҙа ул мөгъҗизә, иркенлек? Ҡараңғы, һыуыҡ, тайғаҡ. Һеҙгә эйәргән мин ахмаҡ. Уй, Азамат, Азамат юҡ! Азамат? Нисек инде юҡ? Әллә? Азамат! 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 Азамат, һин ҡайҙа? Айгөл, етәкләп кенә йөрөтөр кәрәк ул малайҙарҙы. Кит әле, Асия апай, Азамат мине үҙе етәкләп йөрөтә. Ярай, әйҙә эҙләйек. Азамат! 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 Азамат тим, ҡайҙа булдың? Азамат, һин ҡайҙа? Азамат! Ҡара әле, Асия апай, таш аҫтынан яҡтылыҡ килә. Вәт шул малай, беҙ уны эҙләп хәлдән таябыҙ, ә ул иҫе лә китмәй таш менән уйнап ултыра. Әһә, йәмәғәт, килегеҙ, Азамат лампочкалы таш тапҡан. НЛО шикелле. Азамат! НЛО? Ҡайҙағыҙ әле тикшерәйек? Юҡтыр инде. Фәнүник, таш яҡтылыҡ һипкән кеүексе. Так, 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 так. Туҡтағыҙ әле, ҡана, ҡана, ипләберәк булығыҙ. Шүрлегәндең сере өйрәнелеп бөткән тигән булалар. Хм. Шылдырайыҡ әле. Уф. Азамат, тик торма инде, ярҙам ит әйҙә. Ауыр бит. Ҡана, ҡана. Ой, былар әкиәттә генә икән тиһәм, мин хатта һеҙҙең исемдәрегеҙҙе лә хәтерләйем. Һин Ҡусҡар, һин Таш Тояҡ. Аҡ тояҡ мин. Һаумыһығыҙ? Һаумы, һаумы? Сәләм. Ә мин Тамыр телеканалының алыштырғыһыҙ алып барыусыһы Асия Салихова. Был Иҙел, Азамат, Бәләкәс Айгөл һәм Белгес Фәнүник. Туҡтағыҙ әле, туҡтағыҙ. Һеҙ нисек таныш булып сыҡтығыҙ? Аптыраймысы? Айгөл. Эй, Фәнүник, донъянан артта ҡалмаҫ өсөн тау-тау хәбәр ҡарарға кәрәк. Лабораторияңдан сыға белмәйһең шул. Тамыр төшөргән Шүлгәнташ әкиәте хаҡында сюжеттар байтаҡ булды шул. Тиҙерәк күрге килә. Президент грантына төшөрөлгән фильм хәтәр шәп булмаҡсы. Һы, сәскәгә оҡшаған әллә? Аһа, аһа, мхм. Так, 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 так. Ысынлап та, таштар һынланған һымаҡ шул. Таш сәйер генә матдәнән тора. Яҡтылығы, так, так, яҡтылығы фосфорға оҡшамаған. Аһа, мхм, мхм, мхм. Так, так, так. Йә, күрҙегеҙ, ҡаранығыҙ, юлығыҙҙа булығыҙ. Нишләп ҡыуаһың, Ҡусҡар? Алып сығабыҙ, өйрәнәбеҙ тип башлаһалар. Әйтмәҫтәр, һәйбәт кенә күренәләр. Исемдәре ҡайһылай матур. Иҙел, Азамат. Эй, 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 әле генә Урал тип өҙөлә инең дә. Ҡусҡар. Ысынлап та таш сәскә был. Ташбулат эшләне. Һәр тажында бер риүәйәт. Рия, риүә, нимә? Риүәйәт легенда, тарих тимәк. Яҙ һайын Ташбулат үҙе килеп күреп китә ине. Быйыл ауырып тора. Шуға беҙҙе ебәрҙе. Тәк, иптәштәр, килдек, күрҙек, ҡайтайыҡ. Ҙур репортаж эшләп булмай барыбер. Ҡараңғы. Иртәгә миңә эфирға. Иртәрәк ятып йоҡлар кәрәк. Вәт телевизионщик, ә? Мөгъҗизәгә тап булдыҡ, ә ул мең-мең сәскәләрҙән күркәмерәк, ем-ем нурын һирпә ташынан. Ышанманым уны таш тигәнгә, яһалһа ла Урал ташынан. Эй, хыялый Иҙел, мәмерйәлә лә шиғыр сығара. Мин түгел, Рами Ғарипов яҙған. Таш сәскә тип атала. Ҡайһылай матур, моңло. Иптәштәр, таждарында һүрәтме, әллә яҙыумы? Аңламайым. Риүәйәт яҙылған тине лә Аҡтояҡ. Так, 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 так. Ә, ниндәй телдә яҙылған икән? Рум яҙмаларына ла оҡшаған кеүек. Башҡорт тамғалары микән? Ҡыҙыҡ, донъяла нисә тел бар икән? Туҡтағыҙ, туҡтағыҙ. Был һорауға яуапты мин бик яҡшы беләм. Ул да булһа 3000-дән ашыу. 95 тел рәсми тел тип иҫәпләнә. 3000! Хәтәр күп. Иң матуры, яғымлыһы, башҡорт теле, минең телем. Эй, килегеҙ әле! сурәте төшөрөлгән. Аһа, яҙыуы ла аңлашылған һымаҡ. Аҡбуҙат хаҡында риүәттәр күп ул. Елһә ҡоштай елпенеп, артында саң уйнатыр. Осраған бер кешене хайран итер, уйлатыр. Бына ошондай аҡбуҙ ул, күҙ күрмәгән ят буҙ ул. Урал батыр эпосынан был юлдар. Шүлгәнташ ярындағы йылҡы сыҡҡан, күленән сыҡҡан башҡорт аттары тиҙәр. Эх, минең аҡбуҙатым булһа ине. Белер инем ҡайҙа осорға. Асия апайҙан йыраҡҡараҡмы? Азамат! Вәт исмаһам йәйге миҙгел көнө ниндәй яҡшы ваҡ. Вәт исмаһам йәйге миҙгел көнө ниндәй яҡшы ваҡ. Башҡынайын сайҡай, сайҡай, эй юрғалай Аҡбуҙат. Һай, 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 һай. Аҡбуҙатым ниңә шулай йөрәккәйең ашҡына? Аҡбуҙатым ниңә шулай йөрәккәйең ашҡына? Үҙкәйеңә һоло бирәм, ял итеп асаҡ ҡына. Һай, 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 һай. Буҙ ялдарын ел туҙғытта, дөп-дөп килә ҡаҡ тояҡ. Буҙ ялдарын ел туҙғытта, дөп-дөп килә ҡаҡ тояҡ. Ҡолаҡтарын ҡайсылатып, эй юрғалай Аҡбуҙат. Һай, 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 һай. Вәт исмаһам йәйге миҙгел көнө ниндәй яҡшы ваҡ. Вәт исмаһам йәйге миҙгел көнө ниндәй яҡшы ваҡ. Башҡынайын сайҡай, сайҡай, эй юрғалай Аҡбуҙат. Һай, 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 һай. Ә бына бит шыма булһын өсөн балдан маска яһар кәрәк, ҡыҙҙар. Кит инде, Асия апай, балды әрәм итеп биткә һалап ултырырға рәхәтләнеп ашайым мин уны. Иң шифалыһы солоҡ балы, ти Ташбулат. Шүлгәнташ янында солоҡ байтаҡ. Солоҡ сулары ла. Киттек, ҡыҙҙар. Тәбиғәттең бер мөғжизәһе инде ул Шүлгән таш. Уның оҙонлоғо 3000 метр самаһы, ә тәрәнлеге инде 160 метрдан ашыу. Күреүегеҙсә, бында залдары төрлө-төрлө ҡатта урынлашҡан. Үәт, иптәштәр. Исемдәре хәтәр. Упҡын залы, мәшһәр залы. Бына гәлсәр залы. Бар ундай, бар, бар. Йәйғор залы, бына рәсемдәр залы. Ҡайҙа? Тиҙерәк рәсем залына иткә килә. Һеҙҙе көтөп торһаң, таш сәскәнән айырыла алмайһығыҙ. Азамат, Аслан, ситкә китәһе булма. Юғалыуың тағы ла ихтимал. Тик тор ошонда ғына. Ҡыҙыҡ һөйләшә башланың, Фәнәник. Никакой урында Аслан, тәк-тәк теле оноттоң. Шулай Шүлгән шул. таштың тәьҫире хәтәр. Азамат та ҡарама ла, уйлама ла, өндәшмә лә, Айгөлөм генә тип йырлап йөрөй. Айгөлөм түгел, Әҡлимә тим. Малайҙар хатта һыҙыра бит Әҡлимәне. Азамат, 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 көтөп тор, көтөп тор, ҡайҙа ҡастың? Һин минең яғыма ҡарамайһың да, һин минең турала уйламайһың да. Ҡарама, уйлама, өндәшмә, Әҡлимә, һин генә минең уйымда. Ҡарама, уйлама, өндәшмә. Асия, һин бәхетлеме? Уф, мәмерйәлә нинди бәхет булһын ти ул? Мәмерйә эсендә лә, һыу аҫтында ла, хатта сүллектә лә кеше үҙен бәхетле тоя ала. Иптәштәр, бәхет тоер өсөн эндорфин, серотонин, домофин гормондары тейешенсә бүленеп торырга тиеш. Ә бәхет гормондары дип атала улар. Вәт. Уф, какшаттыгыз бит, мәмерйәгә ингәйнеләр, хисләнделәр дә киттеләр. Әллә нимә булды боларга? Кыштың язга, язның йәйгә тоташуы ла бәхет. Бәләкәсләр дә тоя уны. Назлы гына сәстән һыйпап исә япрак елләре, Бәхет теләп асылгандай япрактарның телләре. Уйнай-уйнай, бейи-бейи ява көмеш ямгырлар, Аппак булып тамсылары бәхет теләп тамырлар. Уйнай-уйнай, көлә-көлә мизгел тантана итә, Кыштан язар, йәйдән көздән бәхет өләшеп китә. Уйнай-уйнай, көлә-көлә мизгел тантана итә, Кыштан язар, йәйдән көздән бәхет өләшеп китә. Шаярышып елдә уйнап ява алтын япрактар, Улар минем уенсыктың биҙәктәре һамаҡтар. Бейектәге болоттарҙан ябалаҡлап ҡар яуа, Әйтерһең дә ҡыш өләсәй болот һыйырын һауа. Уйнай-уйнай, көлә-көлә миҙгел тантана итә, Ҡыштан яҙар, йәйҙән көҙҙән бәхет өләшеп китә. Уйнай-уйнай, көлә-көлә миҙгел тантана итә, Ҡыштан яҙар, йәйҙән көҙҙән бәхет өләшеп китә. Уйнай, уйнай, көлә, көлә, миҙгел тантана итә. Назлы гына сәстән һыйпап исә япрак елдәре, Бәхет теләп асылгандай япрактарның телдәре. Уйнай-уйнай, бейи-бейи ява көмөш ямгырлар, Аппак болот тамсылары бәхет теләп тамырлар. Уйнай-уйнай, көлә-көлә миҙгел тантана итә, Кыштан язар, йәйҙән көҙҙән бәхет өләшеп китә. Уйнай-уйнай, көлә-көлә миҙгел тантана итә, Кыштан язар, йәйҙән көҙҙән бәхет өләшеп китә. Кыштан язар, йәйҙән көҙҙән аппаҡ бәхеттәр көтәм, аппаҡ бәхеттәр көтәм. Таш сәскә болай балҡығаны юҡ ине. Йырҙарығыҙ ихлас, таш иретерлек. Ҡарға туй байрамын беләһегеҙме? Ҡарғалар ҙа туй үткәрәме ни? Эй, Азамат, борон башҡорттарҙа булған ул байрам. Ҡыҙҙар, әсәйҙәр байрамы. 8 март кеүекме? Уф, юҡсы, яҙ менән ҡатын-ҡыҙ ҡырға сығып, ҡарға бутҡаһы бешергән. Ҡарға бутҡаһын беләм, кәкүк сәйендә. Ҡарға туйҙа теләк әйтеп, һамаҡлап, атылмаҡ уйнағандар. Бейегерәк атынһаң, уңыш мул була тип юрағандар. Күңелле итеп бейеккә атынған ҡыҙ тилбер, уңған кейәүгә бара тип юрағандар. Бәүелсәктә бәүелергә мин дә яратам. Йүгерҙек! Йүгерҙек! Бәүелсәк тә бәүлә ҡыҙ бала, Йөрәгем, йөрәгем ҡуҙғала. Утыралар күршеләр. Йөрәгем, йөрәгем кузгала. Бәүелсәк тә бәүелә кыз бала. Һауала йолдыз балкышы. Әйҙә атаның тауышы. Ҡурсалай, ҡурсалай ил ҡотон. Ныҡ тотон, ныҡ тотон, ныҡ тотон. Ныҡ тотон, ныҡ тотон, ныҡ тотон. Ныҡ тотон, ныҡ тотон, ныҡ тотон. Бәүелсәк тә бәүелә ҡыҙ бала. Бәүелсәк тә бәүелә ҡыҙ бала. Баласаҡтың утрауына килегеҙ беҙгә, дуҫтар. Сәпәкәйле уйнағанда тоташһын йылы устар. Һиңә һуҙам ҡулдарымды, һин минең ҡулға тотон. Ете диңгеҙҙә һүнмәһен беҙҙең дуҫлыҡтың уты. Ете тауҙы аша сыҡһын тәрән дуҫлыҡтың ҡото. Беҙҙә сағыу йән һүрәттәр, һөйләшә бар йәнлектәр. Улар бала саҡ иленең хужалары кеүектәр. Һиңә һуҙам ҡулдарымды, һин минең ҡулға тотон. Ете диңгеҙҙә һүнмәһен беҙҙең дуҫлыҡтың уты. Ете тауҙы аша сыҡһын тәрән дуҫлыҡтың ҡото. Шишмәләр мәҡәлдәр әйтә, көләлмәҫ һөйләй йылға. Ҡара урман эстәренә барса әкиәт тыуған. Һиңә һуҙам ҡулдарымды, һин минең ҡулға тотон. Ете диңгеҙҙә һүнмәһен беҙҙең дуҫлыҡтың уты. Ете тауҙы аша сыҡһын тәрән дуҫлыҡтың ҡото. Һиңә һуҙам ҡулдарымды, һин минең ҡулға тотон. Ете диңгеҙҙә һүнмәһен беҙҙең дуҫлыҡтың уты. Ете тауҙы аша сыҡһын тәрән дуҫлыҡтың ҡото. Ете тауҙы аша сыҡһын тәрән дуҫлыҡтың ҡото. Иптәштәр, Шүлгән таш өйрәнелеп бөткән тигән булалар. Бөткән бөтмәгәс. Бында бит беҙҙең заман менән боронғолоҡ тоташҡан бер мөғжизәле донъя асыла. Таш донъя дип атала ул, Тамыр телеканалы төшөргән Шүлгән таш фильмында асыла ул шул хәтәр донъя. Шул фильмды тиҙерәк ҡараһы ине ул, иптәштәр. Ә минең тиҙерәк рәссамдар залына үтке килә. Аҡтояҡ, оҙатып ҡуй әле. Беҙ үҙебеҙҙең донъянан сыға алмайбыҙ шул. Ташбулат янына ҡайтыр кәрәк, хафаланыр, өҙгөлөп ҡуйыр. Ҡайтып ҡыуандыра һалайыҡ. Таш сәскә имен аман, хатта нур сәсеп ҡалды тип. Хушығыҙ. Так, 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 һагышланып торырга вакыт юк, халык. Азаматның рәсемдәр залын барып караек та кайтайык. Иртәгә элеккә миңа тау-тау хәбәргә мәгълүмат муендан. Алға, иптәштәр, яңа үрҙәр яуларға, йырҙар менән таштар иретергә һәм бейеүҙәр менән осҡон сайнатырға. Киттек! Киттек! Беҙ Стәрлетамаҡтан килдек. Тамыр каналын көнө буйы ҡарай, көн һайын ҡарай, бөтөн концертларын ҡараны. Шуңа бөгөн дә әле концертта дәртләнеп, бейеп, йырлап, күңел асып ултыра. Бик оҡшаны концерт. Тәнәфес ваҡытында беҙгә бик матур, тәмле сәк-сәк тараттылар. Ҡыҙыбыҙ яратып ашаны, тәмле булған. Беҙ был Тамыр концертына йыл һайын киләбеҙ, балаларыбыҙ ашҡынып көтөп торалар. Мин Тамырҙы ҡарарға яратам. Мин һүрәт төшөрөргә яратам. Шуға семер яратам. Мин ҡыуанам, минең балаларым башҡортса үҙ туған телендә тапшырыуҙар тыңлап, шуларҙың йырҙарын йырлап, шунда конкурстарға ҡатнашып, шулай йәнле тормош менән бына ниндәйҙер уларҙың бер йәнле бала сағы бар. Һәм ошо Тамыр каналының тапшырыуҙарында уларҙың йөрәктәре милли моңдарҙа бәүелеп үҫә. Был ҙур шатлыҡ һәм беҙҙең милләтебеҙҙең ҙур ҡаҙанышы тип иҫәпләйем. Киләсәктә лә шулай булһын, балаларымдың балалары ошо шәңгелдәктә бәүелһен. Бына бала тапҡандан башлап инде улым менән Тамыр каналын ҡарай башланыҡ. Бигерәк тә Тамырҙың балаларҙың йырлаған тапшырыуҙары оҡшай һәм шулай уҡ Фәнүни менән Шүрәле ошо тапшырыуҙарҙы улым яратып ҡарай бигерәк тә. Ҡалала йәшәгәс, балаларға башҡорт телен ауыр өйрәтеүе ауыр һәм ул шул яғы менән бигерәк фәһемле тип әйтергә була инде. Айырыуса йыш ҡарайҙар, сәңгелдәк башланһа, икенсе бүлмәнән йүгереп сығып телевизорҙы ҡарай башлайҙар. Сулпылар оҡшай, сәңгелдәк оҡшай, әй, әкиәт, әкиәт китабы. Бөтәһен дә ҡарайбыҙ инде. Тамырҙар инде алар һәр йылда үҙенсәлекле төрлө-төрлө тамаша күрһәтә. Үҙебеҙҙең Башҡортостаныбыҙҙы яратып, Башҡортостаныбыҙҙы күрһәтә торған уйҙары һәм уларҙы тормошҡа ашырыуҙары менән бик шатландыралар. Улар йылда хәҙер бер нигә мөмкинлектәре сикләнгән балаларға үҙҙәренең инде ярҙам күрһәтәләр. Бына быйыл инде Атанова Алияға бирәләр инде, шуныһы бик шатлыҡлы. Шуға күрә тамырҙарға уңыштар, шатлыҡтар, ижади уңыштар теләйем. Стәрбаш районына Тамыр каналын ҡарарға килдем. Бына бәләкәй ейәнсәрем белән бергә. Ихлас күңелдән яратып ҡарайҙар. Бөтә тапшырыуҙарын да ҡыҙым, хатта Тамырҙың йырҙарын бөтәһен дә яттан белә. Әле генә тәнәфес ваҡытында беҙгә Бауырһаҡ апай тәмлекәстәр бирҙе, балаларға өләште. Улар тәмләп ашап торалар. Концерт ныҡ итеп оҡшаны. Унда бейенеләр, йырҙанылар. Унда ныҡ һәйбәт булды. Беҙ бөгөнгө матур тамашаға Әлшәй районы Сурай мәктәбенән килдек. Беҙҙең балалар Тамыр студияһының концерттарын бик тә яратып ҡарайҙар. Беҙ һеҙҙең ошо студия ярҙамында яңы йырҙар, яңы бейеүҙәр өйрәнәбеҙ. Балалар тәрбиәләү бик тә ҙур роль уйнай. Йырҙарын һәм вообще балалар өсөн йырҙар популяр иткәнегеҙ өсөн ҙур рәхмәт теймен. Мин бына үткән йылдағы сулпыларҙа еңгәйнем, бында тамырға саҡырғайнылар, мин ҡыуанып килеп еттем. Ейәнсура районынан. Мин бөгөн бында Матай тигән йырҙы башҡарам. Һәм ул мин Матай тигән йырҙы бик оҙаҡ әҙерләнем һәм мотоциклда йөрөргә өйрәндем. Әҙерәк ҡулланам инде. Мин Тамыр каналы интернет аша ҡарайым, Нижневартовскта. Бөгөн Тамырҙан концерттан мин килдем йырларға Нижневартовскта. Мин Бейәле районынан Асҡар ауылынан килдем. Бәләкәй саҡтан мин Тамыр телеканалына хыяллағайным. Беҙ Осҡон ансамбле бер Сибайҙан килдек. Беҙ Тамыр каналын гел ҡарайбыҙ, шуға беҙҙе бында саҡырғас, беҙ бик шатбыҙ. Мин Тамырҙа Шәп арба, Тау-тау хәбәр тигән тапшырыуҙарҙы ҡарарға яратамын. Уларҙа бөтә нәмәгә өйрәтәләр. Элегерәк был сәңгелдәк һәм сулпылар тапшырыуы аша беҙ белә инек. Беҙҙе, беҙҙең балаларҙы республикаға танытыу менән һәм шулай уҡ ошо башҡорт йыр һәм бейеү сәнғәте аша үҫтереүенә, телеканалға киләсәктә уңыштар, һаулыҡ, иҫәнлек теләге килә. Вот она перед вами, коробка с карандашами. В нее совершенно свободно вмещается что угодно. с карандашами живет зеленая елка. Ее украшали долго хлопушками и шарами. Коробки с карандашами, заяц бежит припрыжку. Он догоняет Мишку с плюшевыми ушами. Коробки с карандашами, подснежник снег пробивает. Мальчик в ручей пускает кораблик под парусами. Мансылып сихри төҫкә, Бумала яһай рәсем. Ул әкиәтте ысынға әйләндерә, күрәһең. Унда йәйғор күперен матур бәүелсәк итеп, ҡыҙҙар ултыра бәүелеп, ел-ел арбаны көтөп. Оҙон мыйыҡлы бесәй, Аҡбайға эсерә сәй. Ҡыйыҡҡа төшкән ямғыр, киләлер дамбыр-дамбыр. Ваблю-даблю-дида, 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 ваблю-даблю-дида. Төрлө төҫлө буяуҙар, матур ғына биналар, буяуҙар тиһәк терелеп, теҙелгәндәр хыялда, буяуҙар тиһәк терелеп, теҙелгәндәр хыялда. Ваблю-даблю-дида, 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 ваблю-даблю-дида. Пам-пара-пам-пам! Хәйерле кис, ҡәҙерле балалар, хөрмәтле атайҙар, әсәйҙәр, оләсәйҙәр, олатайҙар. Беҙ быйыл да һеҙҙең менән бына ошо ҙур байрамда йырлап ҡына изге эш эшләйбеҙ. Һеҙҙең кеүек үк йырларға, шиғыр һөйләргә, музыка тыңларға яратҡан Әлиә Атановаға ярҙам итәбеҙ. Әлиә әсәһе Дилә Булатовна менән Хәйбулла тигән йыраҡ райондан килеп еткән. Һәм беҙҙең бүләгебеҙ Асия Иҙел тапшырығыҙ бүләктәребеҙҙе. Әлиә бөгөнгө байрамға Динә Талхинаның Телем тигән матур шиғырын әҙерләгән. Әйҙәгеҙ тыңлап китәйек. Үҙ телемдә һөйләшәм, мине ҡоштар көнләшә. Үҙ телемдә һөйләшәм, мин ҡояшҡа тиңләшәм. Үҙ телемдә һөйләшәм, бар булмышым нур ғына. Үҙ телемдә һөйләшәм, күңелкәйем йыр ғына. Һәр һүҙ миңә сәскә төҫлө, һәр һүҙ йәйғор киҫәге. Шатлығымдың юҡ сиге, юҡ шатлығым иҫәбе. Үҙ телемдә һөйләшәм, үҙ илендә көн күрәм. Күңелемә шатлыҡтан, кинәнестән нур һүрәм. Ҙур рәхмәт Әлиәгә, күреүегеҙсә мәҙәниәтле булыу өсөн һәм сәнғәткә, әҙәбиәткә ынтылыу өсөн бер нимә лә кәртә була алмай. Һәм беҙ Әлиәнең әсәһенә бына ошондай дауаланыуға сертификат бүләк итәбеҙ. Тағы бер әкиәткә юлыҡтыҡ ахырғы иптәштәр. Шүлгән ташты ғалимдар һүрәтләгән рәсемдәре бөтөнләй икенсе. Вәт ғәләмәт донъя. Тотам ҡалмай һинең артыңдан килдек инде, Фәнүник, тауыҡ артынан эйәргән себештәр һымаҡ. Ниндәй бөтмәҫ әрепләшеү, ә? Ҡарағыҙ, ниндәй хозурлыҡ. Иҙел, тик шиғыр һөйләп ҡуйма, йәме? Хәҙер тағын таштар ҡыбырлай башлаһа. Шулай шул. Уй, Азамат, Азамат юҡ. Тағы әллә ҡайҙа булғанмы? Вәт Азамат, ә? Ҡайҙа булды? Уф, был сюжетты Мексика сериалын төшөрөүселәргә һатып ебәрермен ахыры. Телең аса, Асия. Азамат! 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 Мин бында! Ҡайҙа? Эх, шилма малай, нимә эшләйһең унда? Төш! Рәсем залы икенсе ҡатта тинең дә, шуға мендем. Рәсем залы бында, Азамат. Әле генә оло ҡара ҡәләмдәр менән мәмерйә кешеләре өр-яңы һүрәттәр яһап китте. Төш, Азамат. Ярай. Тор шунда ғына. Көтөп тор, Азамат, хәҙер ярҙам итәбеҙ. Көтөп тор. Егеттәр уларҙың артынан йүгереп йөрөгәнде яратмай ул. Һуң, Асия апай. Беҙҙең бында ла эш етерлек. Ниндәй эш? Ана, күпме халыҡ беҙҙән таш иретер йырҙар көтөп ултыра. Һаумыһығыҙ, дуҫтар? Өс самауыр сәй эскәс. Һин дә әсе генә тешләшәһең икән, бөрсә. Һинән өйрәнәм, Асия апай. Ярай, әйҙәгеҙ бейеү ҡарайыҡ. Айсыуаҡ Ғөбәйҙуллин осҡон сәсрәтә. Ҡара тауыҡ бейеүе. Ҡаршы алығыҙ. Die Rache der Sumpfhühner. Ҡулың сыйылып бөткән, Берҙең китәһең дә бараһың гел. Айгөл, ҡайҙан таптың был еләкте? Таптым инде, Туймазынан Әминәнең күстәнәсе. Йырынан да үҙ итәйек, киттек! Шишмәдән су алып ҡайттым, мөлдөрәмә шиләгем. Әни әйтә булдырғансын, рәхмәт ҡура җиләген. Әни әйтә булдырғансын, рәхмәт ҡура җиләген. Шишмәдән су алып кайтым, мөлдерәмә шиләгем. Әни әйтә булдыргансың, рәхмәт кура җиләгем. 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 Эх, нишләп мин борынғы әкият илендә туманым икән? Нишләр инең? Акбузатта тик илдереп йөрер идем дә куер идем. Менә уйлап кара, рәхәт бит. ДПС юк, права кәрәкмәй, бензин кәрәкмәй. Бер кылын гына үттең дә, һинең алдыңда Акбузат килеп басты. Үзе машина, үзе самолет. Хыялың хәтәр, Идел агай. Бәлки, самолетта үзебез яһап басарбыз? Калган самолетка права кәрәкмәй, бензин дә. Ничек? Оныһын Фәрхәт агай белә. Самолетта остым мин дә, атаем менән бергә. Зәңгәр һаваларга карап, хайран калып һокланһам да, һагынып кайттым ергә. Хайран калып һокланһам да, һагынып кайттым ергә. Эй, егеттәр, боекмагыз. Йә, эшкә тотындык. Атай салдан айрылғас та, һағыныу арта икән. Ак йондоҙло күктәрҙә лә Дөп-дөп типкән йөрәккәйҙе Тыуған ер тарта икән. Дөп-дөп типкән йөрәккәйҙе Тыуған ер тарта икән. Самолетта остом мин дә Атайым менән бергә. Зәңгәр һауаларға ҡарап, хайран ҡалып һоҡланһам да, һағынып ҡайттым ергә. Хайран ҡалып һоҡланһам да, һағынып ҡайттым ергә. Айгөл, ә һинең менә ағайың бармы? Юҡ, апайым ғына. Ә бына һинең аҙашыңдың ағаһы ла, апаһы ла бар. Айгөл тип өлтөрәп кенә торалар улар. Ундай туғандарың булһа, таш яуһа ла ҡурҡыныс түгел. Таш иретер йырҙар бер-береңде ихтирам итеүҙән, яратыуҙан тыуа ул. Матур әйттең, Асия апай. Айгөл Ибраһимова, ҡаршы алығыҙ. Әнисәнең күлдәгенә ҡыҙылдан төшкән чаҡмаҡ. Әнисәнең күлдәгенә ҡыҙылдан төшкән чаҡмаҡ. Әнисе төштө бейергә, әйҙә әйтәйек таҡмаҡ. Әнисе төштө бейергә, әйҙә әйтәйек таҡмаҡ. Әнисәнең ойоғоно баштары ҡара икән. Әнисәнең ойоғоно баштары ҡара икән. Тапар-тапар бейеп килә, өйрәнеп бара икән. Тапар-тапар бейеп килә, өйрәнеп бара икән. Бейер инде, бейер инде, аяғы талыр инде. Бейер инде, бейер инде, аяғы талыр инде. Уның бейегәнен күреп халыҡ шатланыр инде. Уның бейегәнен күреп халыҡ шатланыр инде. Әнисәнең күлдәгенә ҡыҙылдан төшкән чаҡмаҡ. Әнисәнең күлдәгенә ҡыҙылдан төшкән чаҡмаҡ. Әнисе төштө бейергә, әйҙә әйтәйек таҡмаҡ. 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 Үҙем нисек теләйем, ерҙә шулай йәшәйем. Бер кемгә юҡ зыяным, мин тик умырзаямын. Тағын шиғыр сығараһыңмы? Юҡ, был минең яратҡан Рами Ғариповтың шиғыры. Асия, һин ниндәй сәскә яратаһың? Ҡағыҙ. Ниндәй? Ҡағыҙ, ҡағыҙҙан бөкләп яһалған оригами. Ярай, шаяртам, умырзаялар хәтәр оҡшай миңә. Ә бына Индираның йыры оригами хаҡында. Тышта яңы мода сыҡҡан эшләпәлә бар халыҡ. Оригами өйрәнергә түңәрәккә яҙылдыҡ. Оригами, оригами эшләнем. Шул эшләпәне кейәм дә сәхнәгә менеп китәм. Түңәрәк итеп тә була, ослола була улар. Төрлө фасонда яһала, талмаһын ғына ҡулдар. Оригами, оригами эшләтәм. Шул эшләпәне кейәм дә сәхнәгә менеп китәм. Бар ҡыҙҙар ҙа яраталар Эшләпәнең матурын, шуға күрә яһап ҡуям иң сағылын алтынын. Оригами, оригами эшләнем, шул эшләпәне киям да сәхнәгә менеп китәм. Оригами, оригами эшләтәм, шул эшләпәне киям дә сәхнәгә менеп китәм. Сулпылар телеконкурсын беҙ Азамат менән икәүләп алып барҙыҡ. Танығанһығыҙҙыр? Айгөл гел шулай йондоҙлана ла китә, аптырамағыҙ. Тотош, йондоҙҙар араһында эшләгәс, шулай инде. Сулпылар ҡабыҙған тағы бер йондоҙҙо сәхнәгә саҡырабыҙ. Үҙе моряк, үҙе космонавт, үҙе мотоциклист Нияз Замалетдинов. Ҡаршы алығыҙ! Матай! Каска кейеп атландыңмы, эй, шәп еләм атайым. Йәһәт кенә атайымды эштән алып ҡайтайым. Йәһәт кенә атайымды эштән алып ҡайтайым. Прам-прам-прам, пип-пип-пип, юлда торма, кит-кит-кит. Прам-прам-прам, пип-пип-пип, юлда торма, кит-кит-кит. Яһуғыҙлыҡта шәп елә, төҙөтөү ҙә кәрәкмәй. Көн уҙғанын белмәй ҡалам, тешләшмәһә серәкәй. Көн уҙғанын белмәй ҡалам, тешләшмәһә серәкәй. Прам-прам-прам, пип-пип-пип, юлда торма, кит-кит-кит. Прам-прам-прам, пип-пип-пип, юлда торма, кит-кит-кит. Әсәй көлә буш тәгәрмәс, тартмай ҡазаларға. Ҡиммәтле уйынсыҡ эҙләп бармайбыҙ ҡалаларға. Ҡиммәтле уйынсыҡ эҙләп бармайбыҙ ҡалаларға. Прам-прам-прам, пип-пип-пип, юлда торма, кит-кит-кит. Прам-прам-прам, пип-пип-пип, юлда торма, кит-кит-кит. Аҡыл эйәһе башында бай бер була тәтәй. Кемгә оҡшаш шундай зирәк булғандыр беҙҙең бәпәй. Кемгә оҡшаш шундай зирәк булғандыр беҙҙең бәпәй. Прам-прам-прам, пип-пип-пип, юлда торма, кит-кит-кит. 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 Матай! Матай! Ого! Иптәштәр, иптәштәр, яҡыныраҡ килегеҙ, килегеҙ бында. Иғтибар итегеҙ, ниһайәт Шүлгән таш мәмерйәһендә бер диуарға тап булдым. Дия, диу, нимә? Диуар стена була, Айгөл. Бына ул, иптәштәр, 17 мең йыл элек төшөрөлгән һүрәттәр. Күрегеҙсә, бына унда ат, бына унда бизон да һынлана ахыры, һәм бына унда мамонт. Уй, ана мамонттың балаһы. 17 мең йыл? Ә нисек йыйылмаған улар? Охрага май ҡушылып яһалған буяуҙар менән эшләнгән был рәсемдәр, иптәштәр. Вәт. Ҡыҙыҡ, ниндәйерәк булған икән ул тәү тормош рәссамы? Иҙел һиңә оҡшап бер хыялый булдымы икән? Ошондай ҡомартҡының беҙҙең башҡорт ерендә һаҡланып ҡалыуы үҙе бер мөғжизә. Әй бит, Азамат? Фотоға төшөрәм әле, йәме? Ҡуй, ҡуй, Асима, Асия, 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 туҡта, туҡта. Фотоаппарат ятлауынан рәсемдәргә зыян килеүе ихтимал. Киләсәк быуынға ҡалдырырға кәрәк бит. Ярай һуң, әммә Шүлгән һынлы Шүлгәнгә килеп, фотоһыҙ ҡайтмауымды тау-тау хәбәр ғәфү итмәҫ. Уның ҡарауы, әнә бер бәләкәс кенә ҡыҙыҡай фотоны шалт-шолт төшөрә генә. Ҡайҙа, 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 ҡайҙа? Руфина Илбулова, ҡаршы алығыҙ! Туҡта, төшөрмәй тор, зыян килтерәһең бит, туҡта, туҡта! Туған көнөмә бүләккә фотоаппарат һораным. Бәләкәсһең тиһәләр ҙә, алдырмайса ҡуйманым. Шылт, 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 фотоға мин төшөрәм. Буш ваҡыттарҙы шулай әрәм итмәй үткәрәм. Шылт, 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 фотоға мин төшөрәм. Шылт, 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 шылт. Төшөргән фотоларҙы йәнә тағы ҡарайым. Ҡабатламаҫ минуттарҙы ҡарап һис тә туймайым. Шылт, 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 фотоға мин төшөрәм. Буш ваҡыттарҙы шулай әрәм итмәй үткәрәм. Шылт, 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 фотоға мин төшөрәм. Фотоға мин төшөрәм. Фотоаппаратым һаҡлай иҫтәлекле мәлдәрҙе. Үткәс иҫкә төшөрөр ул шат күңелле көндәрҙе. Шылт, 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 фотоға мин төшөрәм. Буш ваҡыттарҙы шулай әрәм итмәй үткәрәм. Шылт, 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 фотоға мин төшөрәм. Фотоға мин төшөрәм. Фотоға мин төшөрәм. Фотоға мин төшөрәм. Ҡара, Асия, ниндәй матур таш, ә? О, ялтырай, әллә алтынға оҡшаған түгелме? Юҡ та, алтын түгел дә ул. Ҡара ла, боронғолоҡ аңҡый үҙенән, боронғолоҡ. Таш таш инде. Дуҫтар, әйҙәгеҙ уйнап алабыҙ. Һеҙ ниндәй аҫыл таштарҙың исемдәрен беләһегеҙ? Асия, һорауҙы былай итеп ҡуяйыҡ. Башҡортостан Республикаһында ниндәй таштар бар икән? Кем дә кем дөрөҫ итеп яуаптар ҡайтара, шуларға беҙҙең Тамыр телеканалынан махсус бүләктәр көтә. Так, бына унда әҙерләнеп торалар. Әйҙә, кил бына унда, мен. Тыңлайым һине. Ясма. Беренсе бүләк һинеке, тот. Афарин. Һин ниндәй таш беләһең? Мәрмәр и гранит. Мәрмәр ташы бар, афарин. Был егеткә лә ошондай махсус приз. Һуңынан кем белә, әйҙә. Алтын тиҙәр. Афарин, бүләк һинеке. Тағын бер, әйҙә. Көмөш. Көмөш бар ти. Бармы көмөш? Көмөштө табалармы? Эйе, Халыҡ табалар. баш эйә, эйе, бар ти. Бүләк һинеке, афарин, ҡотлайбыҙ. Үәк. Нимә, нимә? Гәүһәр тиме ни ул? Гәүһәр, бар, бар гәүһәр. Бир малайға бүләкте. Асия, тоттор. Так, мынау малай ашҡынып тора. Туҡта. Так. Ну, таш бар бит инде, бит иптәштәр. Ну, бик ҡыйбатлы затлы таш булмаһа ла, таш инде ул. Тоттор бер бүләген, юҡҡа килмәгән. Афарин. Тигриный глаз. Тигриный глаз башҡортса нисек була? Юлбарыҫ Күҙе. Тапҡырлығың өсөн генә һиңә бүләк. Әйҙә. Баҡыр. Баҡыр бар ти. Бар беҙҙә баҡыр. Эйе, бар. Таш булмаһа ла, тот бүләк. Иптәштәр, шулай итеп, үкенескә ҡаршы, беҙҙең бүләктәр бөттө, тамам. Барығыҙға ла ҙур-ҙур рәхмәт, ҡатнаштығыҙ. Һеҙ беҙҙе аҫыл таштарға күмеп ташланығыҙ, дуҫтар. Афарин! Афарин, иптәштәр. Уйлап ҡараһаң, әйме, Башҡортостан Республикаһының аҫыл таштары бына һеҙ ул үҙегеҙ. Беҙҙең илебеҙҙе киләсәктә байытыр, мулға күмер кешеләр. Шулай итеп, бөгөн шулай дәррәү туған телдә һөйләшеп, аралашып, башҡорт йырҙарын тыңлап ултырабыҙ икән, һеҙҙән тулк сығасаҡ. Нимә, нимә сығасаҡ? Эй, тулк, тулк, толк тигәне, файҙа, файҙа сығасаҡ тим, иптәштәр, файҙа. Ярай, Тамыр телеканалының йыр ансамбле ҡаршы алабыҙ. Әйҙә, Асия. Я хотела бы плыть над облаками, от туманов до северных сияний, пролетать большие города. Под крылом оставляя небоскребы, может, это и сон, но ты попробуй верить в то, что сбудется мечта. О, все возможно, я с тобой. Мечтай, мечту не отпускай, и каждый рассвет встречай, как новый шанс. Это наш звездный час, небо за нас. Мечтай, все сбудется тогда. Расправим мы два крыла, одной любви будет небо за нас, небо за нас. Мы все кружимся по своим орбитам, и летят мимо нас метеориты. Пульс Земли не стихнет никогда. О, бесконечен этот мир. Мечтай, мечту не отпускай, и каждый рассвет встречай, как новый шанс. Это наш звездный час, небо за нас. Мечтай, все сбудется тогда. Расправим мы два крыла, одной любви будет небо за нас, небо за нас. Мечтай, все сбудется тогда. Расправим мы два крыла, одной любви будет небо за нас, небо за нас. Телебеҙҙең моң өндәрен барлап, таш иртер моңло йырҙар йырлап, дәртле балаларҙы барлап, киләсәктең күҙенә туры ҡарап, үткәндәрҙе киләсәккә ялғап, ут сәсрәтеп алға атлайбыҙ. Сабыйҙарҙың аҡ ағыҙҙай күңеленә ни яҙылыр, ниҙәр тамыр? Донъяларҙы ниндәй төҫтә күрер, изгелекте нисек таныр? Бала бит ул апаҡ балсыҡ, апаҡ ҡамыр. Уны матур итеп, уны батыр итеп, аҡылын ҙур итеп, йөрәген нур итеп, әүәләшә көндә тамыр, тамыр. Аҡылын ҙур итеп, йөрәген нур итеп, әүәләшә көндә тамыр. янырға, матур йырға. Күңелдәрҙе баҫып алтын нурға, хисле айҙа яҡтырырға. Балаҡайға, аҡ балсыҡҡа, аҡ ҡамырға, тауҙай батыр булып, айҙай матур булып, гел шулай ҡалырға, ялҡындай янырға. Терәк булһын тамыр, тамыр, гел шулай ҡалырға, ялҡындай янырға. Терәк булһын тамыр, тамыр. Ағастарҙа ҡөҙрәт ала тупрағынан, тармаҡ-тармаҡ тамыр аша, тере һыуҙай тамһын бала йөрәгенә, тамыр ҡуйған һәр тамаша. Бала бит ул аппаҡ балсыҡ, аппаҡ